Salmo shete shete 14 ta bisa, Abo ta e Dios ku ta hasi maravianan. Abo a hasi bo poder bira konosí meimei di e pueblonan. Laga nos uni den orashon. Nos Tata ku ta biba den e alturanan di shelu, Señor, nos ta awor aki bo dilanti pa roga bo pa bo hasi maravianan den nos bida. Bo ta un Dios di milager, abo ta e Dios ku ta hasi maravia i nos sa ku bo tin e poder pa laga bo milager bira konosí den nos bida. O Dios, hasi un milager den nos salú. Hasi un milager den nos kasnan. Hasi un milager na nos trabou. Hasi un milager den nos bida spiritual. Hasi un milager finansiero. Hasi un milager di fe, o Tata Santu. Bin serka nos, o Dios, sali na yudansa di bo yunan. Tin asina tantu kos ku nos ta deseá di mira bo obra den nos bida. No tarda, Señor. Bin serka nos. Yena nos ku bo Spiritu Santu i duna nos pasenshi pa spera riba bo. Nos ta alabá bo, Señor. Danki pa skucha nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amen.